Один из пяти столпов ислама, хадж, завершён. Поэтому и радуются наши паломники искренне, игнорируя усталость из-за долгих перелётов, многочасовых проверок на таможне, к тому же в 2 часа ночи и льёт дождь. Но хаджи не жалуются, рады снова оказаться дома. Многие в этом году совершили важный обряд впервые и прикоснулись к святым местам. ЧӀоагӀа дика хилар, бакъдар аьлча. Масса хӀама чӀоагӀа дика хилар, дӀакхачар дика хилар. Юхе гостиница хилар, руководителаш чӀоагӀа хьажа хьажар тхога, динна чӀоагӀа дика хьажар руководителаш. Масса хӀама дика чакхдаьннад. Хьалхара яхай? АлхьамдулиллахӀ. Первый раз яхай со. Хьо дӀаалара тешаргвий хац сона, Арафат гуд эггара лакхе бола точка тӀа хьалтӀадаьнна-м дер да. Вай къам ма дийхар оаха, вай республика йийхар оаха. Аьттув балахь тхона, Везан Даьла, яхаш, из дийхар оаха. ЧӀоагӀа дика никъ хилар тха, Даьла къахетам ба. Тхо дахар, дахар дика хилар. Хьалха баьнна рукуӀ де кегийна чӀоагӀа дика хьажар тхо. Условиш дика яр, хьарам гаьна дацар. ЧӀоагӀа дика къахьийгад тхо, Даьла раьза хилва царна, Даьла сагӀа долда царна, Даьла раьза хилва царна. СовгӀаташ да хьажа венав? Даьла совгӀаташ яр, Даьла къахетам ба. Условиш яр, масса хӀама дар тхо, Даьла къахетам ба. Хана бара хургдоацаш хӀама дий, из хилар сона. Дала юхь-кӀел из аргӀагӀа даьчун, хӀаьта из хьаж чӀоагӀбахийтачун Дала сагӀа долда, Даьла раьза хилва дера. Хьалхара водаш вар хьо, варий? Эггара хьалхара водаш ва со. ЧӀоагӀа хоза хетар сона. Дорога была длинной, но несложной, признаются как сами хаджи, так и руководители групп. Все условия были созданы на высшем уровне. Даьла къахетамца хоза хьадахар, хоза дий хьона, кийчам бар дий хьона, ший мел дола хӀаман баркал, цига мел вола саго баркал оал укхунна хьалха, хьалха мел баьча наха. Мина дар, Ӏарафате дар, дӀа-хьа дахар, аэропорте встречать дар, ший мел долча, валлахӀи, хьажцӀа цига ма даьхкад дий тхо дий, укх мел волча саго хьаала йиш йолаш да-кх из дий хьона хийца. ЧӀоагӀа дий хьона хоза даьхкад, хоза хьадахад, хьадухьал бахкар дий хьона, кайча наха дий хьона гӀулакх леладар дий, ший мел дола дий хьона. АлхьамдулиллахӀ, да-кх, баркал ала лов сона укх балха хьалха мел ваьча. Юха цӀадоагӀаш мишта кхаьчар шо, никъ мишта лелабеш? АлхьамдулиллахӀ, дий хьона, цу гуржашка дий хьона даим из хӀама хулий цига дукха машинаш хилар. Из гара ма доацаш, алхьамдулиллахӀ, дика даьхкад чӀоагӀа. Автобус ший хана хьаяхка яр, къала хьежаш хьаьший бар. Тхо дий хьона дӀатохаш даь дий хьона, хьалха сопровождени йолаш, Даьла къахетамца, укхаза гуржашка посте хьадаьлла даллалца дий хьона, хьалха даьхка, хьабаьхкар дий хьона. В этом году из Ингушетии в хадж отправились 580 человек. Поездку 11 паломников профинансировал глава республики, среди которых и Хамзат Евлоев. ХьажцӀа даха цӀадаьхкад тхо хӀанз Даьла къахетамца. АлхьамдулиллахӀ, никъ дахар дахкар чӀоагӀа хоза хилар тха. Организованность, къахетам чӀоагӀа дика яр, Ӏалаи ма на высшем уровне. Даьла раьза хилва вай паччахьа, организаторашта, Мусайна, ер болх дакъа мел лаьцачо, Даьла раьза хилва шоана массанена. ЧӀоагӀа хоза никъ хилар тха, чӀоагӀа хоза дахкар хилар тха. Организацию хаджа в этом году взял на себя Комитет духовно-нравственного просвещения и патриотического воспитания, а также Миннац Ингушетии. Министр Ваха Беков и руководитель комитета Муса Дудургов встретили сегодня последний рейс паломников, которые летели через Грузию. Организация хаджа очень помог глава республики. Подключил всех лиц, сенатора нашего подключил, от себя помог отправить паломников. Глава отправил в этом году 11 паломников, из них два работника телевидения, три врача и пять имамов и одна сотрудница администрации, технический сотрудник администрации. В общем, у нас получился в этом году такой общий организованный хадж. Очень сильно постарались вот руководитель комитета Дудургов Муса. Благодаря Дудургову Мусе вообще у нас получилось в этом году людей отправить через Грузию. Тахан вай цӀакхаьча хьажой Гуржий мехка хулдани, цига да дахар ма хиннадарий вай, тӀехьара пхелагӀа рейс я вай ер. Даьла къахетамца. Могаш-маьрша цӀакхаьчаб ераш, Веза хинна волча АллахӀа хьажол, Ӏумрат, Ӏибадат къоабал долда тахан массане. Никъ кӀезига саг оттавеш, иштта таможнеш хиларах кӀезига кӀаьдбаьнна ба нах. ХӀаьта, алхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамца хоза чакхдаьлар. А 25 числа в родные края возвратятся хаджи, которые вылетели в Саудовскую Аравию комбинированными рейсами через Махачкалу. Адам Мережков, Ахмед Горбаков, Новости 24.